Karbi Anglong arlo kedo akarbi atum detle rengdok rengni pen kedo nangchot jikali Karbi Anglong a district pen angtan kedo akarbi atum setami rengdok rengni pen dolong nangji lapen Karbi khepu kachipulong angthek setami do nangji pu matha ponsi akaprek along rialong setami Karbi Bhawan kimrang ponlo leson thak thaksi Karbi Anglong pen kachete bokhet Hojai district along setami Hojai ahitiar lo setami Karbi Bhawan kikim kirang pon japhan along e somponlo Labang solong ikisom pon laki ikidam tang surihini rengkoi aningkana hutsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi Karbi Bhawana hem kikim kipangcheng japhan along e sompon lo Labang solong abarim MP Horen Singh be setami chitong dunsi long ikisom pon along RDP dun lo Labang solong ikisom alama puthak Hojai district along kedo Akarbi ratatum pen phirangkia thengno along kipachini pon atengki Surihinira ingkoi aningkan ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen long e sompon det pen apit kikim kiranga sai setami pangcheng pon lo bonta labang so hem kikim pangcheng chotsi patang pon pedera sonsi thek pon lo Athe pining Surihinira inkorapli asengkan anke ningkan pli kepleng tanglo setami ahem kikim abangke kitangang thek asapta thek pon long lelang Lasila bangso Karbi Bhawan kikim patang pon serak nang jipura Hojai Karbi atum pen kachoningri padopon. Anparta alanglitum ahin pen puthot kaning jepon thuke Hojai Karbi Bhawan jongsi patang pon seraka sonte Karbi rat locharli austomar pen chenglok Hojai along sekachelang aphan anparta kaprek avar saya aphan setami Karbi kheatum Hojai district along kebangatum kedo ansatami joy ki avar sai longpon jiapot lupusi ning jepon. La so hem ki kim gerak kiting la Hojai Karbi Bhawan si keseng lo amenta amen hosut alangli sar Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be alangli ta lasut so hot maido alangli manang jetong dun aman alangli Tuliram Ronghang sar si chupulo je neli dak alongli Karbi Bhawan alongli ban ando buchar julong lasi nearly tangkan apa singson people pan 1 crore 70 lakh crore sira lakh troxicap atangka heri napa singson people pula hai amat pare puthotu aninkan ben pare kim kerak chengpon lo hai ma hoso aninkan si ta lengle ke cheng hai arum foundation kim lo hai aru ninkan si bond to check li lo kim kerak ton kok lo aru lasu bon check pen nil tum aro batahini dam thulo hai amat akuk puthot aninkan aro kim rak thulo lohi akhuti lohi par jap lo ako bon thu check li lo ninkan si api ako nil tum dam thuli lo bon setami ningkan pli pleng dera phit anta labang so hem kikim kirang ke patang pon pedet ajok thangnat avar saita long ledet lo bonta halapu Hojai along amat Karbi Bhawan api kaparjab dimasa Bhawan ke tangthu etsi dimasa kheatum ke kedothuta alon ke dothu so puta Hojai Karbi ratatum pen pachini pon Hojai Karbi Bhawan ki kima hemlake Hojai ahithia chitim chit along si dolo atowar pi ari along amat si kim ranglo tebok het Hojai Ham Hospital Rabindranath Tagore University la anchotakali Hojai Don Bosco School pen chekoinot khangjanglo Adontu Hojai Karbi Bhawan alongle a committee bangpu monison rongphar ahin pen ke pachini pona tengke laso Bhawan kikim kirang japhan kadokabe sika kuti sira tokbor troxy kep an panonglo lapen tumpreng along kedo arong hangsang hopensi kikim kirang asai chepari deng ponlo pusi pachini ponlo laso sai kikim ke chengsi aningkan mate foundation an claim pen ington koklo Laso pinilitum CM pen chenglok contractor aphan chingki che thandam si angsong ke cheng siang deng dhalai lo laso pi ington kogamat piniarni anta ningkan pli pleng dera phit anta claim thu thedat lo lasi puthot ke pa claim thu serak pen Hojai Karbi Bhawan kapatang japhan alanglitum ahin pen kachoningri ponlo laso hem kikim kirang ke patang ke pa Prapjin Hojai district Karbi atum apong ke ACCM along kachoningri damlo Lasila bangso patang ponjine mate lapo anchotsi padopon kokponi laki aporsi chiniponpo. News report KTV News.